Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettawi-ken ɣer ccbaḥa n zik-nni. Nettawi-ken ɣer tlawin d yergazen, imɣaren d temɣarin, igerdan, tiqcicin d-ittaken ccbaḥa i tmurt n Leqbayel. Ass-agi nerza-d ɣer xalti Faṭima Umuccen. Xalti Faṭima Umuccen d tameṭṭut yifen 10 yergazen. Azul fell-am a xalti Faṭima. Ɛeslama-nwen, azul fell-awen s leɛraḍa-agi i ɣ-d-tɛerḍem. Tanemmirt a xalti Faṭima, d acu txeddmeḍ akka? Aql-i sswayeɣ. Tesswayeḍ tibḥirin? Sswayeɣ ttjur-tigi. D ttjur. Isem-is wemkan-agi a xalti Faṭima? Wagi neqqar-as Icuqar Wasif Ameqqran. D ayla-nneɣ wagi. D ayla Iwaquren. D ayla Iwaquren. Tanemmirt a xalti Faṭima. I waman-agi tura ṣafi ad swen akk tizemrin-agi tesɛiḍ akka? Ayen yellan akk dagi ad isew alamma d lqernin ufella. D aman n lbir, neɣ? D aman n lbir. D aman n lbir. Ddut-d yid-neɣ ihi ad twalim ttjur-agi neɣ isekla-agi tesɛa xalti Faṭima Umuccen. Akken i wen-d-nniɣ ihi, ddut-d yid-neɣ i wakken ad nwali ttjur n xalti Faṭima. Aql-aɣ newweḍ-d ar dagi. D acu-tent akk ttjur-agi a xalti Faṭima? Wagi d ṛṛemman. Tagi d ṛṛemman. D ṛṛemman, wagi d ttut, tara. Tagi n ttut? Akk tara, tara d ttut, atni. Tagi d tiṛemmanin akk d asawen. Tella tenqelt d asawen. Tagi d tugrast. Melmi i d-ggarent a xalti Faṭima talɣa? Di meɣres-agi ad juǧǧgent akk. Tura ma tugrast tjuǧǧeg, meɣres. Tugrast tjuǧǧeg. Ad juǧǧgen akk tura. Lawan-agi meɣres, kulci ad d-iksa. Meɣres-agi ad d-ggarent akk tigi. Ad juǧǧgent, ad bdunt akka ifernawen, ad bdunt ina ajeǧǧig. I tigi, akermus-agi? Akermus-agi, wagi tura lexrif. Ṣṣunt-it i lehna. I tugrast-agi a xalti Faṭima, melmi tt-teẓẓiḍ? Aql-aɣ tura 12 sna seg wasmi tt-ẓẓiɣ. Tettarew, yerna d ccetla lɛali. Teggar-d mkul aseggas? Unhar teggar, yerna d lɛali, s akka i tt-yeẓẓan s ufus-iw. Ad nuɣal ɣur-s asmi ara d-teffeɣ, ncallah. Ncallah, am lawan-nni, am lawan s axxam ad ɣ-d-taseḍ. Ncallah. Ncallah kan ad ɣ-d-ifk Ṛebbi lehna, ad ikkes Ṛebbi lehlak-agi akk i leɛbad. Ncallah, d aya. I ttejra-agi tamecṭuḥt, a xalti Faṭima, d acu-tt? Tileqqamin. Taleqqamt acu d-ttar? Tura wagi ɛamayen, 3 snin, ad tɛellem ad tesɛu azemmur. Ṣafi, ttejra tamecṭuḥt uzemmur, qqaren-as taleqqamt. Ad d-ifk Ṛebbi lehna, tuɣal ad t-id-tafeḍ d acemlal. Ad t-id-tafeḍ d acemlal. I tigad-ihin daɣen d tizemrin, yak? Tigad-agi akk tileqqamin alma d lqern, wa tihin sufella d ṛṛemman, s wadda wagi akk d azemmur. Wagi ussan-agi yeẓẓa merra. Ttjur akk n uzemmur qqaren-asent tileqqamin, neɣ? Taleqqamt tamecṭuḥant-agi, mi meqqer tazemmurt. Timecṭuḥanin akk d tileqqamin. Neqqar-as aleqqam. Mi mecṭuḥ d aleqqam, mi meqqer d azemmur. Kan tigi ufella, nekkarent s tizemrin timeqqranin. Tigad-ihin aṭas yagi fell-asent. Tigad-agi tiqdimin. Tiqdimin mliḥ. Iyyat daɣen ad teddum yid-neɣ ad nwali ttjur nniḍen. Sani akka tura xalti Faṭima? Ad ufella. D acu tesɛa yakk dinna? Dinna tesɛa ibawen, tesɛa cwiṭ n ẓrudiya, lebṣel. Ihi syin ara ɣ-d-tekkseḍ lebṣel, ad nexdem rfis n uɣrum? Syin. Ncallah. Anda d-newweḍ ihi tura xalti Faṭima? Tura nteddu-d ar lḥara-agi, deg-s i nesɛa lbir, nesɛa dagi amutur. Ddut-d ihi yid-neɣ ad twalim. Tagi d lḥara taqdimt. I wagi a xalti Faṭima d lbir neɣ d acu? D lbir, wagi n tmacinin-agi, nesɛa lbir dinna n zik. Wagi lbir n tmacinin-nni n Sunda. Sunda. Yeswa-yam akk tizemrin, yeswa. Yesɛa lbaraka. Mana ur yeswa ara yessan ma d lqern akk. Yeswa, yeswa. Alḥemdulillah. I tura sani ad nerr a xalti Faṭima, ad nruḥ ar... Ad nerr ar tebḥirt-agi n dagi, ad naɛu cwiṭ n lebruq akk, ibawen, cwiṭ n lebṣel. Ddut-d ihi yid-neɣ. Lleft, dihin yella yakk cwiṭ cwiṭ. Igerrez, ddut-d yid-neɣ ihi, ad twalim wigi ara ɣ-d-tesken akka xalti Faṭima. Ar lawan lexrif akk ad d-taseḍ, ad d-tafeḍ kulci yella. Ad d-nuɣal deg lehna, ma ɣezzif leɛmer ad d-nuɣal. Ad d-tafeḍ ifelfel, ad d-tafeḍ batenǧal, ad d-tafeḍ yal zzin yella. D acu txeddmeḍ tura xalti Faṭima? Aql-i ttjemmiɛeɣ ad ssuɣ tibḥirt. Acu-tent ttjur-agi, wacu-tent, d ẓẓɛrura neɣ? Tubrast-agi. Tubrast. Tubrast-nni. Mačči d ẓẓɛrura-nni Iwaqur. Yeqqar tubrast. Tura ma ffɣent akk imarra-nni, ǧugent akkagi. Yesɛa tin iɣlicen tuǧǧig. nini tcudd ar wakal d waman. Teffeɣ lɣella-agi, xalti Faṭima, yak? Teffeɣ. Ifelfel cralin d iẓix, dagi ma ur d-issureg ara. Nekk argak ur texdi ifelfel. Tura wagi d ibawen d tfejɣal. Wagi ẓrudiya, wagi d lleft, wagi akin d lebṣel. Wagi d ibawen, d ibawen n tfellaḥt. Ibawen, tifejɣal. Tifejɣal, sent-neqqar. I lebṣel yella neɣ ulac? Ata, taḥwiṭin, ata, tesɛa tamecṭuḥant kan daya. Iya, ɣ-d nwali lebṣel. Ata wagi d lleft, ɛummu-d, ɛummu-d. Wagi d ata, muqleɣ d azekka, ata, ata. Ata wagi d lleft, mazal, mazal, mliḥ. Atan lebṣel ufujil amecṭuḥ acek-it s uɣrum yeḥman dɣa xalti Faṭima. D rfis n Leqbayel. D rfis n Leqbayel, azekka ncallah ad ɣ-t-id-txedmeḍ. Hadi lehna ti lxedma. Ad nuɣal ad irqem akk ticilbuɛin, tizegzewt. Rfis-nni n zik lɛali. Ilaq ad nuɣal ar dagi ad t-nečč a xalti Faṭima. Lehna, ma tebɣiḍ ad nruḥ, ad nruḥ. Ixir di tebḥirt. Ad nas. Nesɛa tibḥirt ukessar-nni. Qerbeɣ. Ata tettban-d dagi ccbaḥa n ugama. A xalti Faṭima, atan ttbant-d tregwa dagi. Wagi d aman n lbir, swayes tilqamin-agi timecṭuḥanin. Tanemmirt, i tura nelḥu ɣer dihin daɣen? Nelḥu d akessar ar tebḥirt-agi ad nkemmel ass-a. Ddut-d yid-neɣ ihi, ad nwalit isekla-agi neɣ ttjur-agi d-mazal akka ur t-nwala wara. Xalti Faṭima, tettafeḍ iman-im akka di tebḥirt, neɣ? Dagi ttafeɣ iman-iw, qrib kan dagi. Acki akka txedmeḍ ttjur, yak? Ḥemmleɣ ad xedmeɣ wala ad qqimeɣ. Tiɣimit-nni tettarew-d uguren d wurfan. Mi qqimeɣ ini ḥasseɣ, mi xedmeɣ ini tɣelɛeḍ ama d-iqifanen. S teɣzi leɛmer-im. A xalti Faṭima, ttwaliɣ wagi atan temgarad yini-nni-ines neɣ la couleur-nni-ines. Wagi d lbiṭraf. D lbiṭraf wagi? Lbiṭraf. Umbeɛd amek yettemɣi ddaw lqaɛa? Yettemɣi swadda am lleft. Leɛmer akk twalaɣ. Swadda wagi. I wagi? Wagi d lkusba. Tagi d tajilbant. Hatta. Tagi d tajilbant. Tihin akkin d ticcert. Ṣafi tẓiḍ ula d ticcert. Ticcert, wagi d Wagi daɣen d ibawen. Tagi d lebṣel, wagi daɣen d tajilbant. Tamecṭuḥant ihi. Akken d-bda, akken d-teffɣen. Leɛmer akk walaɣ lbiṭraf-nni d ass-a. Swadda d ddheb mellul. Ṣafi tteffɣen-d. Tteffɣen-d. I dagi a xalti Faṭima d lebṣel neɣ d acu? Ticcert, tagi. Ticcert. Ticcert. Teggar-d akka telha? Teggar ticcert lɛali. I wagi? Wagi d lkusbar. Lkusbar. Ihi deg Remḍan ur tettaɣem ara ayna-tagi? Tura ma yeqqur ara, nettaɣ ara, ma yeqqur nettaɣ. Tawim-d, atan dihin, atan daɣen yeffeɣ-d. Dihin, la lebqul, lebqul, illa wina dihin. Ad nwali lebqul. I wagi a xalti Faṭima d acu teẓẓiḍ? Hada lebqul. Wagi, wagi d ibawen. Lebqul-agi xir n tfidest, yak? Lɛali-ten. Wagi ad yessnen imusnawen. Ad txedmeḍ rfis deg-s, ad txedmeḍ berkukes, ad txedmeḍ kullec. Imusnawen daɣen akk n yimɣan-agi qqaren-ak lebqul-agi lkun ssinen lɣaci lfayda-nsen, ad ttnuzun deg la pharmacie d ddwa. Ttnuzun, wagi ɣlayit. D ddwa, wagi ad yessnen lqima-nsen, neɣ azal-nsen. Ara akk leɛbad. Tetten wigi. Taḥcict, merra i setten leɛbad. Ulac, mɛic n ddwa, win, tafra ɣer akka ḥussen medden. Yerna wigi a xalti Faṭima s waman akk lbir zeddigen. S waman zeddigen, ur nesɛi aman, bnat isaffen ur nesɛi. Aman n lbir. Ayen iɛeddan wagi, alkan aẓer d acu d-yetteffɣen dagi, lebṣel, ay ifelfel, lemkan-agi, aẓer tura lawan i lexrif di lehna. Ad d-afeḍ kulci yerruǧi dagi. A xalti Faṭima, ttwaliɣ taceṭṭabit-agi ur kem-tettfaraq ara akk ayenni. S tagi xeddmeɣ, s tagi i sswayeɣ, s tagi tteẓẓuɣ, s tagi xeddmeɣ akk ccɣel. Anda terriḍ ad teddmeḍ yid-s? Yid-i tagi. D amwanes. Ɛzizet fell-i. D lɛali. I wagi d acu-t a xalti Faṭima? Tagi zerriɛa, zerriɛa ifelfel. Ayɣer i txedmeḍ akka? Ad tt-ɣummeɣ akken ad teffeɣ. Mi teḥma, ini temɣi-d, tagi imar lawan-nni, ini tagi tettnaqel ẓẓu-d ifelfel. Après ad yeffeɣ ifelfel. Timiṭuct, ifelfel, tagi akken zerriɛa. Akka yakk i s-nxeddem? Akka, ad tɣummeḍ s plastik akka dqiqa ad teffeɣ. Tanemmirt, ddut-d yid-neɣ ihi, mazal kra n wayen nniḍen. Wagi xalti Faṭima d marruyet neɣ ɣelḍeɣ? Marruyet. Marruyet? Iwacu ma tessexdamen? Xedmen-tt lṭufan, ma iḥus, tagẓiḍt. Ẓẓem-as akka tẓaɣ-is i tqerrut-is, marruyet. D arẓagan, yak? D arẓagan. Mliḥ. I tagi xalti Faṭima? Tina d taqerṣet. Taqerṣet. Zerriɛa n ččina. Tura tleqqem, tagi tleqqem, ad tuɣal d ččina, d lqareṣ akken mihwa. Mi tleqqem. Tezmer ad teffeɣ ččina, tezmer ad teffeɣ. Akken mi yeɛǧib leqqem-itt. Tleqqem d lqareṣ, tleqqem d ččina, d lmandari, d ṭamṣu akk. I wagi daɣen? Dinna wadda, tagi d tamecmact, atta. Tamecmact-agi? Tagi d talxuxt, atta. Tamecṭuḥant, tagi d talxuxt. Wagi daɣen d ibawen-nni, yak? D ibawen-agi n tfejɣal. Wagi d mejjir. Mejjir, llan wid i t-yessexdamen i umeqful, neɣ ala? Wagi lɛali, leɛben yes, tturaren yes. Win yekkren ad s-yini tameqfult n mejjir. Lɛali-t mliḥ. Lɛali. Leɛben daɣen, tturaren yes warrac mejjir. Zik tturaren yes. Wagi atan daɣen d afujil, lebṣel ufujil, yak. Cukkeɣ seg wagi ara ɣ-txedmeḍ ar tissin, xalti Faṭima. Azekka tin xedmeɣ. Ad d-nserr dagi ad tt-nečč ma hwa-yam ata. Di tebḥirt. Tesɛiḍ tiyuzaḍ daɣen, ad d-tɛeddim yid-neɣ ad twalim tiyuzaḍ-agi n xalti Faṭima? Tiyuzaḍ d ajrad. Ad tekkseḍ-d lkesbara, xalti Faṭima. Lkesbara, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ taɛesbant, ad nexdem icerba. Yelha kan. Yelha yakk i kullec. Wagi tura sani qɛed ad teckiḍ i yeccaḍ. Ǧǧan kkseɣ wagi d lɛali. Ad inint iwet-ikem Ṛebbi kan d-mleɣ nnumeɣ, ilaq ad sfelceɣ akka cwiṭ. Ilaq ad Dayen, dayen a xalti Faṭima. Ur ḥerrkeɣ ara. Ass aṭas tiyuzaḍ i tesɛiḍ, Allah ibarek a xalti Faṭima. Ɣef dagi serrḥeɣ-asent ksent ɛla ǧib ur d-jemɛeɣ wala. Ur tettent ara imɣan-agi? Xḍant ẓerba. Wagi d afessar iẓerreb. Timellalin d tarwit i lexla. Tisaɛtin ur sefruxent ara d arraw-nsent i lexla. Ur kem-ttcewwilent ara xalti Faṭima? Ala, xḍiɣ. Acu ara yecqel tiyuzaḍ, kkasent tamɛict, aman ad ksent. Ad k-hennin. D aya. Iga dagi sɛant timellalin d lḥal. Timellalin-agi n yiwen n lexla, neɣ tigad upulay. Mačči kif kif. Iga dagi sɛant vitamine. Ɛmer, ɣur-m tiyuzaḍ-nni. Ata frent tmellalin-agi a xalti Faṭima. Ad yesseɛreq di lexla. Ad yaziḍ taseɛreqt akka i s-qqaren. Ad tisaɛtin alma fruxen d ifrax. Yah. Wellah ma ẓerrxent alma fruxen d ifrax. Ayɣer ttagadent ad teddmemt timellalin? Ur ḥekkun ara, sefren timellalin akka. A yemma twalaḍ ula d tayaziḍt? Ad tefra timellalin, ad arraw-is, tesɛa, ina tamcict, tesɛa kullec. Am lɛebd. Subḥan Allah, tayemmat, tayemmat, tayaziḍt neɣ tameṭṭut neɣ. Ass-a tayeḍ n wanga segra, ad Dagi tuga tekker, uɣaleɣ s wala segra. I tyaziḍt-agi, xalti Faṭima, d tadura dagi, ayɣer? Greɣ-as ifrax, ad tefruq ifrax. Yah. Tezdel acḥal-agi, uɣaleɣ greɣ-as. Tura ad d-tarew ifrax, yak? Tura mazal ass letnin di teddun ad tefruq. Ɣur-s 15 n yum ɛeddan, 22 ad tefruq ifrax. Tḥesbeḍ akk melmi? 22. Ad tḥesbeḍ letniyen, letniyen. Ad d-tuɣaleḍ ad d-tafeḍ ifrax. Ad d-afeɣ ifrax. Ncallah, igerrez ccɣel-agi. S teɣzi leɛmer-im a xalti Faṭima. S teɣzi leɛmer-im ala kemmini. Lɛali akk ayen txeddmem akka, aɛṭiken ṣṣaḥa. Awer iruḥ akk d wayla-nneɣ, awer truḥ tmaziɣt, ncallah ad tt-id-ibeggen Ṛebbi am yiṭij. Ṣaḥit, tanemmirt ɣef lkesbara-agi, atan yettraḥ acek-it. Newweḍ-d ihi ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi. Tanemmirt a xalti Faṭima, imi ɣ-d-tsekneḍ akk ccbaḥa n tizegzewt-agi. Azul fell-awen. Lɛerḍ-agi ɣ-d-ɛerḍen, wagi d axxam n zik yettwazdeɣ, ma tura nerra-t d axxam n dduzan-agi n tfellaḥt. Isem aneggar akk dagi dduzan. Kulci ayen yeɛnan akk tafellaḥt. Ayen yellan dagi ata kullec. Lemḍali, ixicanen, dduzan akk, akk, ata dagi. Tanemmirt i kunwi d-yeqqimen yid-neɣ almi d tura. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut, ur tettut ara tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Ccɣel-agi txeddmem akka, ccɣel lɛali. Tfekkarem-d leɛwayed n lejdud. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a xalti Faṭima, s teɣzi leɛmer-im.